have seen it all. My people, make una come look o. Jemena don do another one o. Jemena and Korah Obidi. Make una come see Jemena carry Korah Obidi come him husband bedroom. I mean him own matrimonial bedroom. Hey, hey. Nothing wey we no go see for internet o, guys. See, na Korah na e just dey shake nyash, dey shake waist so for the front of Jemena husband wey dem dey call am Plight. Hey, guys, nothing wey person no go see for this internet o. This Jemena let us know some few hours ago say Korah dey come from America o, say he wan go pick am from airport o. Na so he carry us along from how he begin dey cook o, how he dey prepare o, the food wey he dey make for Korah o, how he take dey turn the starch for on top of stove o, from when he come go airport o, he come begin dey sing, carry people follow body, cultural troupe and all of that. Make dem sing and welcome Korah to Nigeria. According to them, dem get video wey dem wan shoot and dem don dey show us all these things for im story. I mean, Jemena, she don dey drop am back to back for us for im stories, my people. The next video wey Jemena come drop now, na this one wey Korah now come dey shake her ikebe for front of im husband wey dem call am Plight. I mean Jemena husband. My people, I no even understand. Dem say wonder shall never end. Hey, hey. Online in-laws have been replying, they have been reacting. In fact, the savage commenters now, una know na as usual, dem don dey drag this Jemena and this im husband wey dem dey call am Plight. Dem talk say this one don reduce himself to number nonsense. How can you even allow your own wife to come carry im own, whether na im best friend o, abi na im, I no know, partner in crime o, I no even know wetin I wan call am, come your own matrimonial bedroom, your own bed wey be say you and your wife dey share, the room wey be say una two dey, as in, I no know as I wan just take describe am. The woman now come dey shake waist, dey shake ikebe for your front. Even Jemena no even see anything wey e dey wrong with this. My goodness, nothing we no go see for this internet. Hey, people now dey advise this Jemena say make she take am easy o, make she no let this woman now. Hey, hey, guys, no be me go finish am o. Una go see some of the comments now. Hey, my people, make I begin read am for una because this one e open my mouth o. No be small thing o. This Plight, na quietness be this one, abi e dey support im wife for the kind content wey e dey create, abi e no, as in the thing, guys, I no even know. Guys, make I just read some people reaction for una. The first person here talk say, "No respect for master's bedroom. What do I know?" Another person come reply talk say, "Make we no hear stories later o. Make una shake una nyash dey like that o. Nothing like I took her as a sister and she." Another person come talk say, "Na from clap dance dey start. These some things that should not be, no, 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 between friends, and twerking for your friend's husband should be at the top of the list of things not to do. But oh no, well." Another person come talk say, "Men, never reduce yourself to this." Another person come talk say, "Na so Medellin collect mini husband. I come in peace. Don't come for me, abeg." Another person come talk say, "This man sef dey vex me. See as e be like mumu for the bed." Another person come talk say, "See the man smiling like a finished man." Hey, my people, how many I go fit read o? How many I go fit read o? This one say, "Their bestie friendship reach bedroom with oga on the bed. Toh, God no go shame us." Hey, my people. Another person talk say, "I don't know. I don't want to hear justice for the twerkers." My people, no be small thing o. Jemena, na wa for you o. You carry your own bestie come your own, as in matrimonial bedroom, come dey twerk from front of your husband. This one na joke, abi this one? I no even understand. Content, the content wey una dey create, e no dey get limitation. Hey, my people, no be small thing. This video now just dey fly, e just dey go viral for the internet. People are just surprised. People just dey react differently. How can this even be? How can this even be? My people, no be small thing o. She don dey drop for us their content, how they wan take shoot the music video. Be like say na Korah Obidi music video, because Korah Obidi dey Nigeria now, e dey Asaba as we dey talk now. But to come leave your own bestie, make e come dey shake im nyash for your own matrimonial matrimonial bedroom, na, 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 that is a no-no for me. That one, the friendship, no, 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 no. You no suppose reach that. Ah, you suppose even get limitation. But nothing wey we no go see for internet o. They say birds of the same feather flocks together. My people, make I leave una for here o. Una go fit drop una own opinion. How una see this matter? Una support this kind bestie go come even reach your own matrimonial bedroom for where your husband dey? That one dey jump up and down, dey jump up and down. I no know which kind joke be this one o. Make I leave una for here till I come your way again next time. Remain blessed and bye bye for now. Celeb! Celeb! Celeb!